Antes de que dé comienzo las carreras este fin de semana, ¿cuál es vuestro favorito para el GP de Portimao? ¿Pecco Bagnaia, con un dominio absoluto y actual campeón del mundo? ¿O Alex Espargaró, con una Aprilia muy completa en todos los aspectos? Quizás Jorge Martín, un chico joven con experiencia y súper rápido. ¿O preferís a Quartararo, con esa solución por parte de Yamaha el último día de test? ¿O quizás el multicampeón Marc Márquez, ese que se vuelve animal cuando baja la visera del casco y le pone todo por su parte a lo que le falta a la Honda? Déjame tu comentario y puedes suscribirte al canal para toda la información de MotoGP y Superbike.